Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya budbar, 18 tarikór hóbor loi estekbal gorá zar onorá beggúnore. Foóila cúru sai aijjar Arkan Tribune hóboror surki ókkol. Iranor torfóttun Amirátor bondorot hámela goijjé. Iranot hámela zari rakíbolla Middle Eastor Arob dec ókkole Amerikare aros goijjé. Kemot asé dé Rohingya ókkol decót zonor fáisala loiyóre Bangladecór hókumot loi Briticór hókumot loi mocora goijjé. Hóboror tofsil. Iranor torfóttun yar 2 din age Dubair bondor ókkol háli goríbolla húciyari goijjé dé yíanor fúañtiyene endilla Iranor torfóttun Amirátor bondor ókkolottu hámela solai zaibou hoi húciyari goijjíl dé yíanor hálot loiyóre endilla Iranor torfóttun Amirátor bondorot hámela goijjé dé yían zana giyé. Zeçé Amerikar telor tankir zaáñs ókkol endilla bondor ókkolottún lota Iranot hámela solail dé íinor bodola hísafe Iranor torfóttun Amirátor bondorot hámela goijjé hoi Iranor torfóttun elan goijjé. Zeçé Iranor torfóttun ehónor thaimot mazé Amerika óddo Israilor hélaf noiya noiya roket óddo mizail ókkol loiyóre din din Amerikar gáñthi óddo Israilot hámela gorí zadde yían zana giyé. Ehónor thaimot mazé Iranor torfóttun hámela gorí zadde yíanor fúañtiyene endilla Amerikar torfóttun 1200 kuthi dholars luksan óiye dé yíano riport mutabek zana giyé. Yían óiye dé International Desk Report. Iranot hámela zari rakíbolla Middle Eastor Arob dec ókkole Amerikare aros goijjé dé yían zana giyé. Reutersor riport mutabek zana giyé dé endilla Middle Eastor Arob dec ókkolore Amerikar torfóttun saf di zadde yíanore Arob dec ókkolor torfóttun zahér goijjé. Riport mutabek zana giyé dé endilla Middle Eastor Arob dec ókkolor lidar ókkol loiyóre endilla Amerikar torfóttun hotá hoiyé dé eçé Amerikar torfóttun hoiyé dé Iranot barbar hámela solai zadde óile Iranor hókumotor luksani ói aibó dé yíanor fúañtiyene Iranor torfóttun Middle Eastot asé dé Amerikar gáñthi ókkolot hámela solonnan muckil ói aibó hoi Donald Trumpor torfóttun Middle Eastor Arob decor lidar loiyóre mocora goijjé dé yían zana giyé. Yían óiye dé Reuters riport. Bangladecór noiya hókumotor Home Minister Salauddin Ahmed loiyóre endilla Briticór Foreign Sub Minister Lord Hanson loi Australiar Biniya townot Global Foreign Summitor boithókot mocora goijjé dé eçé Arkanor bácinda Rohingya ókkol Mog bagi óddo Bormar zalem hókumotor zulum ottasaror cíkar ói Bangladecót sáhara loiyé dé Rohingya ókkol nizor decót sóiyi hók bisar óddo decót cánti fíri aibólla endilla Rohingya ókkol nizor dec Arkanot repatriation gorí zaibólla mocora goijjé dé yían zana giyé. Zeçé Bangladecór noiya hókumotor zimma hísafe Bangladecór noiya hókumotor torfóttun Arkanor bácinda Rohingya ókkol nizor decót zai faribólla ar tará Arkan state-ot cánti gorí táki faribólla yó Bangladecór hókumotor torfóttun kucíc ókkol gorí zaibou hoiyé dé yíano zana giyé. Arkan state-or bácinda Rohingya ókkol endilla nizor dec Arkanot zon muckil ói aiyé dé yíanor hálot loiyóre endilla Bangladecór luksani bari aiyér hoi Bangladecór torfóttun aros goijjé dé Rohingya ókkol nizor decót hók bisar loiyóre zai faribólla international community re Briticór hókumotor torfóttun saf baraibólla yó aros goijjé dé yían zana giyé. Yián óiye de MTV report. Aijjar hóbor eddúr, Arkan Tribune hóbor sóiya, like, comment, share goróya, onorá beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.